Hello friends, lamsogo haino hai norok jotto nai tongnai rokno. Friend, tini nong belai kheno koktwma kaham. Kisa sal swkang chwng jotono sai mani tongo, security assistant tai multitasking staff ni je vacancy ongkhorwi phaimani, ah jaga o norok jara interest tongnai norok to obviously apply khlai narakha. Aboni tini exam naharjak sinai o jaga o, norokni email ID ni bisingtwi norok jotono no send khlai rwjakha. Hwnkhe friend, norok nai naidi, nong email ID check khlai naidi, nongno bo omo hai kheno je tabuk norok nugwi tongo, omo hai kheno nongno bo send khlaijak. Hwnkhe friend, o jaga chwng sai manlainai jotono detail bai oro nongni exam shifting time rok tei o jaga o nongni examination date hwnkhe jotono same 23 tarik March 2023 tarik o nongni exam naharjak sinai. Tei examination center rok abo norokni email ID ni bisingtwi norok sai mannai, norokno alada alada bai khe jotoni bagwino oro exam center alada alada bai khe rohorjak. Hwnkhe friend, oro chwng teibo nugwi tongo nongni admit card je download khlainani, abo bo ang ani o video ni description box o link ri rwno, norok aro thangwi nongni admit card download khlai mannai. Hwnkhe admit card download khlainani date hwnkhe ri rwkha borok 20 tarik March 2023 tarik tei sini norok o jaga o admit card download khlai mansinai. Hwnkhe friend, omo simi ya, norokni email ID check khlai naidi, nong o jaga o jotono no saklai rwmano borok. O jaga o norok shifting time rok jotono o jaga o exam center rok jotono nong email ID ni bisingtwi borok saklai rwnai, hwnkhe norok jotono jani jani email ID check khai naidi. Hwnkhe tabuk phano kebo phano norok email o nongni kunu kisu borok rohorya hwnkhe norok mone khainani, nongni je apply khlaimani, apply to khlaikha thikno, haiphano borok nongni je apply khlaimani abono accept khailiya hinwi, aboni bagwi norokno email rohorya. Hwnkhe friend, norok to apatot norok naisingwi tongdi, 20 tarik phainani 19 tarik jora norok tei 20 tarik jora nong email no phai norok obviously naising tong mannai. Hwnkhe friend, tini video aswk sinai, ang norokno omono chikonsa information no hinwi video no ma slamkha. Hwnkhe obo hai kheno norok sob somoi ani video, obo hai kheno norok sob somoi ano sini bisingtwi video man tongna, aswk sinai tini video, joto nai tongnai rok belai kheno hambai.